Sí, pasobra si bo mira e loke Kòrsou ta pasando den ki henter asuntu di coho aki, referendum ta e e proseso mas al kaso i relevante awor aki pa nos por sali konhuntamente for di e henter asuntu di coho aki. Manera bo sa ku coho tin un bergadura asina grandi ku bo ta bisa coho ta Kòrsou i no e 21 parlamentarionan. Wak, nos a kaba e sali un elekshon kaminda ba skohe pa nos ta skohe e parlamentarionan pa representá nos. Nos ta bisa na e momento aki ta un bon momento pa tum'é bèk over for di nan un ratu i pa kada ken por skohe pa nan mes. Pa mi no bai muchu den detayes di e parti polítika pasobra nos ta promoviendo un referèndum, anto mi ta evitá di drenta den e parti kaminda bo ta opiná. Pa nos tene sentral, pasobra tantu bo sea bo ta pro òf bo ta kontra e referèndum, pro òf kontra koho, anto nos ke promové pa bo bai di akuerdo pa un un referèndum. Nos hasiendo nos intentonan tin un un karta na gobernadora ta kologando di mes por mesa su ekselensia en por traha rápido paso e ta na gobernadora so ku gobernadora ta e skakel entre nos i Hulanda. E e tin su proseso ku e ta bai kana pa pone hendenan na konsientimento ku tin laga nos supone laga nos bisa un entenidat un entidat ku tambe ta pueblo ku ta hasi e petishon pa un referèndum. Anto einan nos ta awor aki wardando riba un kontesta di gobernadora pa ku e parti aki. Nos tin pensa si tambe di sigui keep in touch pasobra si bo mira bon den e kontesta di di e e parlamento kaminda promé ku nos a manda karta promé ku manda pa gobernadora el a el a Su punto tabata ta cu e no ta necesario pa un referendum paso el a bas'é riba e proceso standard cu ta hiba ora bo ta atende un ley di Reino. Anto einan mi ta bisa di e forma cu bo ta atende e ley di Reino aki ta caminda den un reunion di Comision Central nan ta traha un relato anto mand'é directamente pa Tweede Kamer. Tweede Kamer na su turno ta hasi su kontestanan i reakshoná riba esaki. Pero e relato ta simplemente sintimentu di tur e frakshonnan ku ta nos representantenan komo pueblo. Anto mi ta bisa ku Parlamento por a bisa, okey, nos ta sòru pa den e relato aki bisa tambe ku tin un entidat hiervoor ku tambe ta pueblo ku ta boga pa un referèndum. Wene?